L'importance de la digestion. Si tu souffres de problèmes comme des ballonnements fréquents, de la constipation ou des douleurs abdominales, cela peut être un signe que ton corps manque de fibres, mais également de certaines vitamines et minéraux. Par exemple, une carence en magnésium peut affecter la digestion, tout comme le manque de certaines vitamines B qui jouent un rôle clé dans le métabolisme. Pour améliorer ta santé digestive, veille à consommer des aliments riches en fibres, en probiotiques et en nutriments.